Abahlali bedolophu iMatatele bebeyele ukuyobhalisela abantwana inkamnkam balugcwabevu ngumsindo emveni kokuba bejikiswe ngumanenjala kwiofisi zakwa-SASSA ngelithi kuncedwa abantu abangama-50 kuphela ngosuku. Lo manenjala uphinde wathi kuza kudluliswa umyalelo kooceba ukuba iwadi nganye ibhalisa ngoluphi usuku. Oku kuza emveni kokuba ezi ofisi zithe zavula kwisigaba sesine sokumiswa ngxi kwentshukumo zoluntu. Omnye wabahlali uFlorence Dondolo uthi ubeze ngoMvulo ze waxelelwa ukuba abantwana babhaliswa ngoLwesithathu nangoLwesine kuphela, kodwa namhlanje uxelelwe ukuba kuthathwa abantu abangama-50 kuphela. Ndandivile ndizabhalisa abantwana from before i-lockdown ukusuka kwamapha ngelo xesha kwathiwa ndibuye. Xa ndibuya kwathiwa kabhalisa ndamane ndibuya ndizova because kwathiwa ndafana ndakafana ndamane ndibuya ndizova. Xa ndifika apha kwathiwa ngoMvulo isuku labantwana lingoLwesithathu noLwesine noLwesihlanu. Ndibuyile namhlanje ngoLwesithathu andikabhaliswa ndisetyenzwa kuthiwa kugcwele. Kuthathwa 60 sisadala ndisuka erholweni. Iziphathamandla zale ofisi kwekwanyanzeleka ukuba zibize amapolisa ukuba azokuchitha abahlali kuba bebengabambanga mgama phakathi komnye. Bavutha ngumsindo abahlali betyhola ezi ofisi ngokungakhathali besithi baxolele ukubotshwa. Ndigibele nge-R80 ngoMvulo ndizobhalisa umntanam kwathiwa kuzabhaliswa ngoLwesithathu. Ndahamba ngoMvulo R80 namhlanje ndiyibhatalile futhi uba ndizobhalisa, siyajikiswa futhi. Bengafuni ngemali yegranti mabasixelele uba abafuni ngayo, siyiyeke bahlale nemali yegranti yabo bazidlele bona nabantu ababo. Bangadlalwa ngathi ubana kusixakekile sisokora. Senziwa opopayi ngoku. Bazawubona kanjani? Bazawenzani labo? Umsebenzi wabo wakhansela. Uhlala silinde ipolisi nekhansila elitheli zosibopha, so sifuna libuye lizosibopha ke ngoba akhopho siyakhona ke ngoku asinayo le mali kokuhlasenywa nje basifuna le grant nje sixakekile abantwana bethu balambile. Ze ungalibali ukuhlamba izandla rhoqo imizuzwana engama-20 emva kwemizuzu engama-20. Hlala ufake isifonyo xa usebantwini, hlala ekhaya ukhuseleke ze ukhusele nabanye. Kwiindaba ze-The Informer Online, elamigama ndinguMathabo Phahlane.